ЙоӀ ша маре яханча, шена тӀе зуда ялор яц аьлла дош даккха бакъо юй боху. Иза Ӏелимнаха разногласие йолуш вопрос ду, цу хьокъехь тайп-тайпана дийцина. И даже и аьлча цо условие хӀоттийча, шена тӀе зуда ялор яц аьлла, хӀотто бакъо ю боху цунна. Но и условие чекхъяккха езий майрачо? Вай мазхӀабехь болчу Ӏелимнаха адилла Ӏумум олу, зуда ялор, цхьаъ, шиъ, кхоъ, йиъ зуда ялор Дала магийна хилча, и шарт хӀотторах чекхдоккхур дац боху. Цо тӀелаьцнехь, хӀунда аьлча Дала бакъо елла йиъ зуда яло аьлла. И делил лаьцна ШафиӀи мазхӀабехь болчара, цхьа а и шарт лелаш дац, догӀо бакъо ю боху. Зудчун зуда яло бакъо ю боху. Хьанбали мазхӀабехь болчара хӀун аьлла, зудчунца долу шуруташ кхочушдан дезаш ду, зуда ялош мехаца связан долу хӀума, ша хӀоттийна условие. Иза, оцу делил тӀе а доьгӀна пайхамара аьлла долу цу хьадисан. Цара зудчунна мах бохо, расторгнуть брачный договор къедина тӀе а яхана, он не